Moie meng Léif, also dës Kéier hunn ech en anere Podcast an engem aneren Ëmfeld wéi der vun mer gewinnt sidd. An zwar begéinen ech haut e jonke Mënsch deen op der Strooss lieft, wat ech ganz wichteg fanne fir deene Leit eng Plattform ze ginn an datt en eis e bësselchen erzielt wéi dat ass ze liewen hei zu Lëtzebuerg op der Strooss. Ech wëll iech en och weider net laang virenthalen, hei ass en. Moie Ronny! Moien Voilà, dat ass Nadine, de Ronny moien Scheid alleguerten! An hien zielt eis e bëtzelchen, wéi dat méiglech ass, datt hien op der Strooss ass an wat en am Fong och mécht, fir sech ze fir z'iwwerliewen. Jee, ok? Majo, bei mir ass dat esou, datt d'Situatioun esou komm ass, datt ech jo och net op d'Strooss gefall sinn, mee datt ech op d'Strooss liewe gaange sinn. An ech hunn dunn esou verschidde Saachen entwéckelt wéi de Monkey Business. An ech, de Monkey Business, dat ass am Fong, wéi s de mëss, dass du un alles kënns, dass de ze drénken hues, dass de z'iessen hues. Ech hunn och a menger Entwécklung, doduerjer dass ech jo fräi op d'Strooss komm sinn, hunn ech och mëttlerweil Sponsoren, déi mir fir d'Communautéit, déi op der Strooss ass, Saache spenden. An voilà, mëttlerweil hunn ech deen Hashtag do, Hashtag Heeschepak. An ech nenne mech och de President vum Heeschepak. An ech hunn am Fong keng schlecht Expérience gemat. Do war e bësse Gewalt, jo, an esou. Mee wann s du awer fräi liefs an du bass net frech an du bass wéi normal, dann hues du hei op der Strooss kee Problem ze liewen zu Lëtzebuerg. Wéi ass et da fir dech zum Beispill, wou gees du schlofen? Gis du an déi Ariichtungen? Et gëtt jo awer esou Ariichtungen, wou d'Leit kënnen ënner Daach goen, oder seet dat der näischt, oder? Also, vue que dass ech dat jo wollt esou duerchzéien, dass ech wierklech och d'Intempérië mathuelen, dat heescht beweisen, an mäin Dresscode ass elo säit 3 Joer esou, ech war och am Wanter an der kuerzer Box, an ech hunn dofir vun Abrëll bis Abrëll hunn ech am Kiosk geschlof Ah op jo, der Plëss okay. d'Armes, An an du, elo do ass sinn och ech. kee gewiescht, deen enke zu der gesot huet, hei däerfs de elo net méi bleiwen, Nee, nee, oder? nee, alles, also alles ganz jovial. Ah, ganz Police, easy. Gemeng Lëtzebuerg, D'Foraen, well däerf een net vergiessen, ech loung de ganzen Dezember tëschent de Foraen am Kiosk an d'Foraen war wierklech, Moie Ronny, ass alles an der Rei? Ech hu jo och e bësse gewiert fir déi Situatioun, wann do e Mendiant wor, aggressif, da sinn ech dann dohinner gaangen, sot ech, hei heescht net hei, heescht dobaussen, looss deene Leit hire Comptoir a Rou. An ech hu mech mat jidderengem esou arrangéiert, wat souwisou meng Aart a Weis ëmmer wor. Ech mengen och d'Entwécklung, ech sinn hei an der Stad um Friddensgeriicht grouss ginn, ech hunn 32 Joer do gelieft, An ech hunn esou eng Expérience vu Liewe matgemaach, dass et fir mech ganz einfach wor, déi ganz Saachen zesumme ze geréieren. Also. Jo, mee dann ass et jo awer och en Deel vun dengem, vun dengem, vun dengem bon cœur, well et kéint dir jo am Fong geholl egal sinn, elo wann elo iergendeen deen aneren upröbelt oder wann elo, wéi ass et dann zum Beispill mat Gewalt op der Strooss, hues du dann och do mol Erfahrunge Jo, gemaach? déi ass virkomm, dat hat ech. Ech si gestouss ginn, ech hat d'Knéie ganz op. Ech si virun engem Mount nach vun engem ëmgestouss ginn, deen leider säin Traitement net hält, dann hat ech hei 6 Stéch, mee wann s de sou bass wéi ech, dat geet en passant. Ech hunn dat. Oh, hien ass e Charmeur, eise Ronny, hien ass e Charmeur. So, du hues mer awer och gezielt, du waars awer och elo schonn op enger Publicitéit, wou s de grouss Jo, ganz houss. richteg. Also ech hunn e bësse méi Projete gemat. Also ech Dat ass en sinn, Influencer, eise ech sinn Ronny. dee vun der CMCM, deen op de Busser wor, oder bei der CMCM bei der Entrée riets ass Meng Schnëss, wéi ech ëmmer soen, ganz grouss. Du brauchs nei Zänn, mir sinn do. Ënnert anerem hunn ech Capitani gemaat, Superjhemp, an ech kéint der elo lauter opzielen. Also wann der mäi Facebook kucke gitt, da gesitt der alleguerten, do ass den CV, do gesitt der wat de Ronny esou opgefouert huet a sengem Liewen. Also du hues mer jo elo e bësselchen hei gezielt. Ech wëll awer och elo gäre gesinn, wou s de dann elo zum Beispill op der Plëss geschlof hues. Da kanns de mer dat och nach verzielen. Majo, Oder op dann. jiddwer Fall weisen, datt mer de Leit dat och kënne weisen, wéi dat am Fong geholl méiglech ass. Dass de kanns am Wanter op der Plëss schlofen an ech kucke mer dat och emol eng Kéier un. Vläit kommen ech eng Kéier eng Nuecht bei dech an dann kéinte mir zwee mol e bësse feieren, ne? Majo, dat ass eng Idee. An ech géing esouguer, ech kéint esouguer nach méi Leit mat bäihuelen, déi do géinge matmaachen, déi och interesséiert sinn dodrunner. An Voilà, mir ginn elo Cool! a meng Schlofkummer op Plëss Ah ja, d'Aarm. elo mol Ech an hunn deng nämlech do eng Schlofkummer. Schlofkummer an eng Stuff. Meng Stuff ass zwar haut zou, well jo Nationalfeierdag ass, Ma mee ech muss dech, da muss d'Situatioun. de awer elo, du muss jo e bëssen dekoréieren, du bass jo awer Lëtzebuerger och. Nee, déi maachen dat fir mech. Ech hu jo d'Gemeng Lëtzebuerg an déi Ah, jo, maachen déi dat fir maachen do mech. dat Ah jo, jo, Freedefeier. jo, déi Ah, komme ma mat jo, hirem ma jo. beschte Du, da Material. Da wäers de awer elo héchstwahrscheinlech awer nieft dem Grand-Duc da stoen, ne, am um Te Deum, ne? Jo, dat, also déi leschte Kéier, wou ech mam Grand-Duc a mat der Grande-Duchesse, also mat der Madame Duchesse, wéi de Ronny ëmmer seet, zesumme wor, dat war bei der Stëmm vun der Strooss fir d'Chrëschtfeier. An du sutz de Ronny beim Coiffer, beim Ken, an dunn sinn op eemol Monsieur Dame ass dunn erakomm. Ma gesäis du! Dat war herrlech. A wat hu se dann zu der gesot? Moie Ronny, maach e weider esou, Jo, dat üblech. Also ech mengen, ech war e Joer do op der Plëss an ech si jo schonn méi laang, wou ech hei an der Stad ebe sinn. Ech wëll elo net soen, dass. Wéi laang bass de dann elo schonn? Du has mer gezielt, du wäers och e bëssen am Ausland gewiescht. Hues dann do och op der Strooss gelieft oder waars de an enger Ariichtung oder hues de geschafft oder wat hues de? Dat war alles am Kader vun, wéi ee seet, en normaalt Liewen, also wann een dat ka soen. Dat war alles an deem. Jo, dat hänkt dovun of, wat s de wëlls normaalt Liewen nennen. Also ech war och ënner anerem 10 Joer Doudegriewer bei der Gemeng Lëtzebuerg, vun 2006 bis 2016. Oh, wéi elle! An well dat mech awer ze vill agespaant huet, hunn ech dat dunn och einfach fale gelooss. Jo, mee dat ass am Fong awer och näischt extra Spannendes, ech weess net, Doudeger eranzepaken. Jo dach, dat war awer schonn, also wann een esou ass ewéi ech. Dat sinn zwar roueg Kollegen. Jo, ni eng Reklamatioun vun de Clienten. Jo, jo, an ech hunn um Lampertsbierg ugefaangen, ech hat direkt 75.000 Leit ënnert mer. Also, nee, komm, mir maachen net de Geck. Wat fir mech d'Situatioun wor, dat war, datt net dee Verstuerwene wichteg ass, an dat hat de Ronny scho ganz virdru verstan, datt déi Leit wichteg sinn. A mech huet dat erfëllt. Ah, okay. Och dann herno privat bei d'Leit ze goen, fir hinnen dann ze hëllefen, oder si sinn op de Kierfecht komm en aneren Dag. Oh, wéi léif, dat war awer e schéine Geste. An dat ass dat, wat mech erfëllt huet. Ah jo, dat kann ech mer virstellen, dat gëtt der eng Genugtuung. Genau. Majo, wonnerbar. So, bass du dann net och een zum Beispill, dee mam Hond op der Strooss sëtzt? Ech gesinn emol vill Leit, déi sou mat Hënn Ech kéint Hënn hunn. Ech schaffen och ganz fest mat der ALPA zesummen. Eis Associatioun, déi sech ëm déi eis Déiere protegéiert. An d'Situatioun ass esou, datt ech bei mengem Liewenswandel, datt dat mat engem Hond net geet. Stell der vir, mir wären elo aus dem Bistro fortgaangen an ech géing elo dee Mupp hei matschleppen. Dat geet net. Jo, jo, nee, dat muss, dat muss jiddweree fir sech ausmaachen. So, elo si mer jo hei an denger Schlofplaz. Majo, do ass meng Schlofkummer. Do ass däin, do ass däin, däin Appartement. Genau. Ma chic hues du dat. An do ass meng Stuff, mee déi hu se leider zougemaach fir. An 't ass och nach schéin opgeraumt. Richteg, ëmmer. Jo, dat gehéiert sech esou. Ech war gëschter an denger Stuff, hunn nawell och fonnt gehat, du wunns awer och ganz chic an denger Stuff. Majo, wann s de muer um 12 Auer kënns, da gëtt et Kéis a Wäin. Ah, mar kriss de Kéis a Wäin? Jo, ech kréie muer hei Kéis a Wäi geliwwert um 12 Auer. Also wat mech scho begeeschtert huet, ass, datt Action. Ech, wat mech begeeschtert huet, ass, datt s de hei deng Plaz esou schéi propper hues. Jo, kloer. Oh, wonnerbar, Dat gehéiert sech esou. So, a wou hues de dann deng, däin, däi klengt Bettchen an déi Saachen? Majo, mäi Kuerf hunn ech elo leider net bei mer. Deen ass beim Männi um Belair, bei, dat ass e Kannerkolleg, also mir kennen eis éiweg. An deen ass beim Männi um Belair, well ech elo déi lescht zwou Wochen dovunner profitéiert hunn. Hien huet do en Appartement, hien ass Proprietär, an dofir hunn ech dovunner profitéiert, emol eng Kéier ënner Daach ze sinn, fir mech einfach eng Kéier vun deem ganzen nuets auszeschléissen. Maja, dat war elo wat ech elo nach wollt froen, wéi ass dat dann esou geduschs an esou Saachen? Oh, dat ass guer kee Problem. Mir hunn d'Badanstalt, déi ass just ebe méindes zou, mee ech ginn all Dag an d'Dusch. Dat ass de Programm, deen ech elo och nach hunn, well ech hu jo missen elo am Bistro sinn. An ech ginn, ech ginn all Dag duschen. Also mäin Dresscode ass säit 3 Joer ëmmer dat, dat gëtt just gewäscht. Jo, ech gesinn awer, datt dat awer ganz anstänneg ass. Mee, jo kloer, dat muss jo esou sinn. Ah, et muss een awer op sech halen, he? Also de Ronny seet ëmmer, wär eng Madame de la rue, de la ville, dann muss ee sech jo awer e bëssen Sech deem un upassen. upassen. Voilà. Däin ass iwwregens och genial. Oh, et ass och nach e Charmeur derbei. Oh Nee, la et ass la d'Wourecht, la la, Nadine. Oh, wéi léif, merci. Gären. Wat ech awer nach wëll uschwätzen, Ronny, dat ass, et gëtt jo esou vill, ass elo geschwat ginn iwwert d'Heescheverbuet. Ja. Wéi hues du déi Saach do erfuer, deng Erfahrung domat gemaach oder wéi ass dat elo richteg domadden? Hues du, bass du agresséiert gi vun der Police, bass du iergendswou ewechgescheucht ginn oder? Ech gesinn awer nach ëmmer Leit mol do rëmmer sëtzen, déi ganz roueg do sëtzen. Hunn, hunn déi Leit hir fest Plaze wou se sëtzen oder wéi ass dat elo? Wéi gesäis du dat oder wéi hues du deng Erfahrung domat gemaach op der Strooss elo mam Heescheverbuet? Also am Ufank war dat esou, datt hei wierklech verschidde Leit op hir Plaz bestan hunn, wou ech dunn op eemol gesot hunn, hei kuck, mir sinn all Kanner vun der Welt a jidderengem gehéiert d'Stad, ass jo egal, wann een do sëtzt, sëtze dech net dohinner. An déi Situatioun zum mam Heeschen, wéi een däerf heeschen, do ass d'Police ganz kloer komm a war super fein. Ech muss, ech kann nëmme soen. Police tiptop, och déi Stater Police, alles gutt. A soulaang wéi ee kee Becher do stoen huet, wéi eise Kolleg hei, dann ass dat guer kee Problem an da seet d'Police och guer näischt dozou, dass du hei sëtz ze heeschen. Ma sécher kennen ech deen, dat ass de Fränz. Kloer, Nadine, dee gehéiert dozou. Deem kënne mer jo dann eppes a seng Cagnotte ginn. Ma jo, sécher kënne mer deem eppes drafueren. Du muss awer oppassen, dass d'Police dech net gesäit. Nee, dat ass alles gutt, alles gutt. Déi waren ëmmer léif. Ne Fränz, d'Police war ëmmer ok, ausser et stellt een e Becher dohinner, mee voilà. Et huet jo missen eng Konditioun sinn. Bojo, ech hunn Erfahrung gemeet mam Heeschegewier, wann d'Police kommt ass, dann hat ech missen direkt opstoen an esou, ne. Jo, an hues dat dann och gemaach oder konns du sëtze bleiwen, oder? Nee, ech hunn et misse maachen, weess de, soss sollten se, géifen se mech mat Gewalt huelen an esou, ne. Dat hate mer awer och just eng Zäit. Elo ass dat awer guer kee Problem méi. Elo huet dat sech awer agereit, datt mir am Fong kënnen eis ernären, well alles anescht wär och net human. Jo, dat huet d'Police ganz kloer gesot. Ok, cool. Also dat huet mech awer elo gefreet, dass mer do zwou Äntwerten kloer do drop kritt hunn, well ech sinn dat effektiv schonn öfters ugeschwat ginn, Wat häls du dervun? An ech si bësselchen der Meenung, datt een, dass, wéi s du gesot hues, jiddwereen huet d'Recht ze liewen, déi eng méi gutt oder méi schlecht. An ech fannen et nach ëmmer wichteg, datt ee soll déi Leit, déi all Dag ënnert engem, ënnert enger waarmer Decke schlofen, datt déi sollen dees bewosst sinn, datt net all Mënsch dat kann hunn. Dofir ass et mer eben och immens wichteg gewiescht, datt mir zwee elo matenee geschwat hunn, datt s de mer dat e bësselche gezielt hues, wat mech immens beréiert huet, well et heiten, et ass eng Häerzens, en Häerzensvideo fir mech. Ech fannen et fir mech einfach immens ergräifend, datt ech iwwerhaapt esou eppes an der Situatioun hunn ze maachen, well ech eben einfach fannen, Sou privilegiéiert wéi ech ka liewen, kann net jiddwereen. An ech soen der Merci, dass de mer den Interview ginn hues. Ma deng Emotioun gefält mer ganz gutt. Genial. An ech muss der soen, also ech komme lo op den Dag haut, also ech hu gëschter e Live gemaach, wou ech da gesot hunn, dass d'Community dann verschidde Saache brauch an esou. An um 5 Auer ginn ech mat enger Persoun wéi dir, ginn ech an de Buttik an déi keeft mir dat, wat ech fir d'Community brauch. Ech hunn där. Also ech hunn elo an den nächsten Deeg nach méi Also meng däers duerch Léif, mäi dat ass jo Live. dann och vläicht e klengen Opruff un Iech dobaussen. Dir kennt mech jo alleguerten, Dir gesitt jo elo wou mer sinn an Dir kennt mech op, Dir gesitt, fënnt mech op de sozialen Netzwierker. Wann Der wëllt eppes spende fir de Ronny a seng ganz Equipe, sinn ech ganz frou, wann Der mer do entgéint giff kommen. Wann net, ass et awer gutt. Et ass keng Mussesaach, mee ech fannen esou Saache wär jo awer flott, wann een e bësselche kann zesummenhalen an zesummen deelen an deenen Zäiten, wou mer elo liewen, wou Aggressioun esou héich geschriwwen ass a wou ech onbedéngt dergéint wëll ustrenken. An och wat mir wichteg ass, dat ass, datt een déi Ondifferenzen an déi, wéi soll ech dat mech richteg do ausdrécken, net onbedéngt Differenzen, mee. Also du kanns vun Duercheneen schwätzen, well dann, fir mech ass et e Risenduerchenee gewiescht, well da weess de net méi, däerfs de heeschen, wéi däerfs de heeschen, an dat war en Duercheneen an dat huet sech elo am Fong agereit an ech mengen, also ech géing soen, datt eis Leit elo ronderëm, also déi Leit ronderëm mech, déi hu elo verstan, datt wierklech gebraucht gëtt an ech mengen, déi Mënschen op der Strooss brauchen alles, déi brauchen en Hack, Déi brauche Léift, déi brauche Kleeder, déi brauche Strëmp. An dofir ass dat, wann dat schonn do ass, dann hu mer et vill méi einfach. Da brauchen déi Leit och net esou aggressiv ze heeschen oder zum Beispill verschiddener klauen ze goen. An doduerch, a wa mer méi géifen alleguerten zesummen deelen, da wär alles vill méi einfach. Du sees et. Jo. Du sees et. Dorops hi gi mir een huelen. Et ass jo egal, ob s du den T-Shirt elo doheem hues oder am Schaf leien hues, 10 Joer, oder du gëss mir en. Ech mengen, dann ass et besser, liefst weider an ech hu Freed. Voilà, oder du gëss e weider un enger schéiner Persoun. Jo, dat man ech souwisou. Lo nach eng Kéier zum Ofschluss, Ech hoffen, Dir hat Spaass drun, eis nozekucken, eis nozelauschteren. Ronny, et huet mech gefreet, dass de matgemaach hues. Majo, ganz gären. Ëmmer erëm. Majo, ganz gären, ech sinn do an voilà. Ech si frou, deng Bekanntschaft gemaach ze hunn. A wéi gesot, meng Léif, bis geschwënn a bleift mer trei. Jo, bleift em trei. Ciao. Ciao.